Ini pu kekatamu ngan kapatad kang Kristo. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sarda Satlus Medina at ing kayang familia, Carol Ramoneda, Ryan Santos and family, Soto and Pineda family, Jaime and Adena David and family, Bong, Alice and Andre Galang, Odi and Luz Kiambao, Lenin Malang and family, Tony and Helen Gozun and family, Martina Cruz and family, Cords Garma and family, Erlinda Reyes and family, Aida Dizon and family, Tess, Frederick and Francis Ocampo, Florante, Rick and Nora Pascual and family, Alegria Yambao and family, Marisa Roque and family, Dong Morales and family, Weng Sabado and family, Baquiano family, Weng and Romy Bernardo and family, Faye, Renz and France David, Doctor Africano Aquino and family, Malig family, Lorna, O'Neil, Ryan David and family, Ramoneda and Caballa family, Rodrigo Salangsang and family, Thel Borbajo and family, Alexander and Resi Lee and family, Josie Dizon and family, Virginio and Rosalyn Daquis, Hector and Dolores Masangke and family, Engineer Albert and Elena Lacanilao, Fernando Baluyot and family, Eludo family, Feli Ebreo and family, Resurrection family, Ray and Josie Angeles, Remy Santa Cruz and family, Robillos and Paragas family, Chris and Julie Benitez and family, Orling and Ana Benitez and family, Romana Reyes and family, Mario Pasion and family, Jojo and Det Timbang, Cecil de Guzman, Consolacion San Pedro and family, Rizal San Pedro and family, Aurora Ocampo and family, Attorney Edelberto Balingit and family, Ati Roy and Josie Espirito and family. Para king aldo rang kebaitan di Markel Nicole Salamat, Mirna Uliege, at Christian Pangilinan. Para king ligtas nang pamaglakbe, Cecil de Guzman. Para king anibersaryu dang kasal di Jimmy and Seni Castro. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, deng Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Ella Gomez, Derek and Flor Sanchez, Michael and Nida Orquico, Teresa Tapia, Leticia Pineda, Dexter Ocbian, Daryl Kiok, Camille Angelica Nuki, Avelina Haag, Rosario Briones, Mark Anthony Sanchez, at Julie Fel Villanueva. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Cynthia Layag, Carmelita Espinoza, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Miguel Victor Noel, Josephine Palafox, Emeline and Takao Inoue, Danny Senior Madrid, Hiroshi Shinohara, Victoria Alfonso, Doktora Reynette Bondoc, Josie Angeles, Martina Cruz, Jessie Balingit, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Irene Autencio, Nida Villanueva, Elena Gulapa, Pauline Kerr, Jude Ray Garcia, Antoinette and Milger Javier, Alfonso, Mariano, Lastimosa, and Sapanta family, Normita Elagio, Ricardo Junior Elagio, Samantha Tanchatco, Rona Razon, Cesar de Jesus, at ding sablang kapatad tamung masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, at pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Julian. At para king alang anggang kapaynawan da rang kapatad tamung meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Mark Romualdo, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Robert, Onofre Senior, Lionel, Vivel, Danilo, Sean Kevin, Ruben at Leonila, Salvador at Mark Kevin, Narciso at Milagros, Joaquin, Corazon, Pedro at Lydia, Rogelio at Zenaida, Richard at Regina, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Elena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan and Paz, Romeo Senior, Arsenia, Domingo, Oscar, Nenita, Virgilio at Juanito, Herminio, Ramilo, Rosita, Annabel at Edwin, Ryan John, Marcelo at Dolores, Flaviano, Edgardo, Dolores and Ana Marie, Andrea, Jonathan, Felixberto and Agripina, Manuel, Zenaida, Alvin and Nova, Conrado and Porfiria, Norberto and Laura, Brigido and Rita, Arturo at Fe, Monica, Simplicio at Lodimer. At ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalaman mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawi ing laklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mic test. Amen. Talakad ta pu. Kanitang banuang ita, 5,199 a banua, ibat king pangalalang ning yatu. 2,957 banua, ibat king maragul a yalbug. Inyang ing Dios, pislag ne ing pinanari bilang tanda ning keyang tipan kang Noe. 2015 banua ibat king pangabait nang Abraham. 1510 banua ibat kang Moises, at ibat king pamaglako ring Israelita lual king Ehipto. 1032 banua ibat king pangalanyan nang David anting ari, king ka-65 Domingo agpang king ula nang Daniel. King ka-194 a Olimpiada, king ka-792 banua ibat king pangatatag na ning siudad ning Roma, king ka-42 banua na ning imperyo nang Octaviano Augusto. Inyang ing mabilug a yatu, mibie-bie ya king kapayapan, ing Anak ning alang anggang Dios, king kaburian nang pabanalan ne ing yatu king keyang mapamakalulung panyatang. Kaybat nang mipangagli king Banal a Espiritu, at kaybat nang milabas ning 9 a bulan ning keyang pangakagli, mibait ya king Betlehem ning Juda, kapamilatan na ning Birhen Maria. Kaniting kabengian, mibait ya't mikatawang tau ing Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu, sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya ing Ginu. Langin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Eleison. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Yatu kapayap karing taung kayang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios a Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud king kakatas-kataasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios. Amen. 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 Gloria in excelsis Excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait na ning kekang Anak, ing ligaya mu mibulalag king yatu. Kekaban ding oras ning bengi a madalumdum ya ing yatu, ikeng balayan mu masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayanan mu ke sana king tulang pagkalub mu, potang ing yatu kumatmu ne king kaganapan ning kayang ligaya. Iya a mabibie at magari kambe mu manggaman king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paut king batal da keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King benging iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Mibait yang Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Tumula la ding pusung sasyu, dinatang ning panayan ning tau, i Jesus ngeni mibait. Samban ya, samban ya, samban ya. King beni, mibait yang Anak kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King Dios ligayang alang kapupusan, kapayapan king taung kaluguran na, kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. King beni, mibait yang Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Emmanuel, ing Dios pusal tamu, pigdamut na ing bie pakakalulu, ban kapnuan ing kakaluluan, karing kalam manibat king Ibpa. King beni, mibait yang Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Lumapit tamung alang pikakunuan, bayung bait a Anak ning Dios lawan, lugud ning pusu kaya iyampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. King ganyang iti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King benging iti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawan na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itangan pu, pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban kanita palista. Manibat king Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta king Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban kanita palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atyu la karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da la at babanten ding karelang tupa. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan. Pagdala da kong mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya pin ini, manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan." At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk da ring anghel king banua, ngarang pupuri, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karing taung kayang katulan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin kung metung a abasang kutang keng internet ngana, nukarin ya ing Belen? Nukarin ya ing Betlehem? Belen, Betlehem, ya naman. At abasa ku agpang kaniti ining kutang, "Where is Bethlehem?" E ya kanu kutang pang turista. E ya kanu kutang ning metung a mag-tour, mag-travel, mag-pilgrimage. E ya kanu kutang ning metung a manintun lugar a masanting pasyalan. Nukarin ya ing Betlehem? E ya kanu kutang ning metung a mamasyal a manintun direction ing "Where is Bethlehem?" Nung ali ya o nanu ya, kutang ya kanung manintun direksyun. Uwa, manintun direksyun spiritual. Spiritual direction. Kutang ya kanu, nung makananu yang mibait ing Dios ngeni. Nung makananu kanung mikapasku, penapenandit. Nu ya kanu mayakit ing Belen pasibayu? O yan ing buri nang sabian ning kutang, nukarin ya ing Belen? Dimdam tamu keng ebanghelyu, mibait ya kanu king Belen, Betlehem, Judea, ngana. Nanu ya ing Belen? Kural ya. Kural de ring animal, ating iki, ating sagu. Nanu ya ing Belen? Salilungan ya, kulungan ya. Kulungan de reng samut-samut a animal a e mikakasundu. Karin ya kanu miglugal ing Apung Ginu, karin ya kanu ing minunang Pasku. Nanung buri nang sabian nini? Buri nang sabian, birian na mismu ning Apung Ginu, birian na mismu ning Dios Niñu, kayabe de ding baka, ding tupa, ding kabayu, at nanu pang animal karin. Birian nang kayabe na la ding siksikan, ding sisingo, ding mamau, ding saglulu king pamangan. Nya pin sana lalabangan, sabsaban, ngana ning Ebanghelyo. Ing kanung kural, lugal yang pangilagan, lilisyan, sasalikut, papanpanan, at ken ya miglugal ing Apung Ginu. Ing lilisyan na ning tau, ya pala ing paglugalan ning Apung Ginu. Ding pangilagan dang tau, ila pala ring sisipingnan na ning Apung Ginu. Nya pin siguru as na kata kaburi keng maskup. Nu ya ing Belen, nukarin ya ing Bethlehem? Adua kanung pakibat. Mumuna, atyu king balang tau a mamau, at ninu reti? Itamu ngan. Anggang ngeni, maglugal ya ing Apung Ginu, anggang ngeni, magpasku ya, nung nukarin ating taung mamau. Balang tau, atin yang babau. Babau yang sukal a lub. Babau yang pali buntuk. Mua a masiring makipate, masiring makamate. Nu ya maglugal ing Apung Ginu, balang taung babaung marinatnasa, babaung marok a bisyu, babaung marok a tangka. Taung makarine ing milabas at makarine ing kasalukuyan. Miglugal ya kanu karing baka, karing kabayu, ampong tupa. Kekatamu ngan, kekatamu man anggang ngeni maglugal ya. Agyang makanyan tamu bau. Magumpisa ing Pasku king lugal a mamau. E kanu pikakarine yan, uling ing mismung Apung Ginu, e ya merineng mekiabe. Anggana ngeni makanyan ing gagawan na. O yan ing mumunang pakibat. Nukarin ya ing Belen? Atyu karing balang tau a mamau. Kaduang pakibat, nukarin ya ing Belen? Atyu king balang balen. Balen a ating singo. Balen yang San Fernando, balen yang Pampanga, balen ya king Pilipinas. Lugal a ating singo, babau king pamamurait, mamurait king kapanintunan, ampon king pamanungkulan, mamau king panekasan, lamangan, palakasan, nung nukarin lugal a ating pasikatan, agyang dakal la reng mangapatanan, itang balamu ala nong kinabukasan. Ngana ning Pasko, ken ya bisa, ken ya buring maglugar ing Apung Ginu. O bakit kanu keng mamau? Kasi kanu, e ya manaig ing singo ning yatu, ing babau ning yatu, king banglu na ning Apung Ginu. At o yan ing kayang misyon. Kasanting na pahiwatig ning Belen, king lugud na, king kapayapan na, king katuliran na, king kabanalan na, o ren ding magpabanglu kekatamu, anting tau, anting memalen, maglugal ya bang kanita deti lugud, kapayapan, katuliran, kabanalan, ila ring manaig king kekatamung singo, king kekatamung bau. Inya pin, e bayan na katamu, e bang kanita mamau ya, bang kanita masaul ing kekatang bau king lugud na. Maglugal ya ing Dios at mibait ya nu ya man karusing ing tau, nu ya man karusing ing yatu. Uling king lugud na ning Dios, karin ta kanu babanglu. And that is the essence ning kayang pangabait king kural. Nya ka, ing kanung masanting tang pag-greet ngeni, maligaya at mabanglung Pasku. Maligaya at mabanglung Pasku. Sulung, ilugal ya pin ning Apung Ginu, e ya maselan, agyang e ka pa mendilu. Alila na kasi king bau nang Pasku ing kekang bau. O yan ing kekatang aduan king panalangin tamu kaniting Kapaskuan. Pero bayu ita, ipasyag taya ing kasalpantayanan tamu kaniting Dios a mamasku, lulugal king balang katau, king balang Belen. Talakad ta pu. Manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, ban ing mayap nang balita ning kayang pangabait, palablaban no ring pusu ding sabla. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ining aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula, para karing sabla tang pamilya, at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula, para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan, para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kapayapan, para karing mesagsag, pauli ning pamipagkamua, at para karing bansang mesagsag, pauli ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas and Luz, Carol, Ryan, Soto and Pineda families, Aime and Adena, Bong, Alice and Andre, Odi and Luz, Lenin, Tony and Ellen, Martina, Corge, Erlinda, Aida, Tess, Frederick and Francis, Florante, Rick and Nora, Alegria, Marisa, Dong, Weng, Baquiano family, Weng and Romy, Faye, Renz and Francie, Africano, Lorna O'Neill and Ryan, Ramoneda and Cavalla families, Rodrigo, Tel, Alexander and Resi Lee, Josie, Virginio and Rosalino, Hector and Dolores, Albert and Elena, Fernando, Eludo family, Feli, Resurrection family, Ray and Josie, Remy, Robilios and Paragas families, Chris and Julie, Orling and Ana, Romana, Mario, Jojo and Det, Cecil, Consolacion, Rizal, Aurora, Edilberto, at i Roy and Josie Cambeda ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Markel, Nicole, Mirna, at i Christian. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan nang safe travel, Cecil. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Jimmy at Zenny mag-anibersaryo king karelang kasal. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Dick, Ella, Derek and Flor, Michael and Nida, Teresa, Leticia, Dexter, Daryl, Camille, Angelica, Avelina, Rosario, Mark Anthony, at i Julie Fel. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery at good health di Among Raul, Remigio, Cynthia, Carmelita, Mario, Sister Benita, Melissa, Miguel Victor, Josephine, Emeline and Takao, Danny Senior, Hiroshi, Victoria, Rainiet, Josie, Martina, Jessie, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Elena, Pauline, Jude Ray, Antoinette at Milger, Alfonso, Mariano, Lastimosa at Sapanta families, Normita, Ricardo Junior, Samantha, Rona, at i Cesar at ding sabla tang kapatad a masakit at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Panalangin tamu mu naman ing pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani, king pamilya nang Antonio at Josefina, at king pamilya nang Alfredo Junior at Amelia. Panalangin tamu mu naman ing sari-sarili tamung kaligtasan at ing kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangun na king bie, lalung-lalu na i Manuel, Teresita, at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Mark Romuald, Arsenia, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Robert, Onofro Senior, Lionel, Vivel, Danilo, Sean, Kevin, Ruben at Leonila, Salvador at Mark Kevin, Narciso at Milagros, Joaquin, Corazon, Pedro at Lydia, Rogelio at Zenaida, Richard and Regina, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Elena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan at Paz, Romeo Senior, Arsenia, Domingo, Oscar, Nenita, Virgilio at Juanito, Herminio, Ramilo, Rosita, Annabel at Edwin, Ryan, John, Marcelo at Dolores, Flaviano, Edgardo, Dolores at Ana Marie, Andrea, Jonathan, Felixberto at Agripina, Manuel, Zelaida, Alvin at Nova, Conrado at Porfiria, Norberto at Laura, Brigido at Rita, Arturo at Fe at Imonico, Simplicio at Lodimir, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli na ning pandemic, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, meging metung ka kekami, saupan mu ke sanang maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni at kapilan man. Amen. Talakad pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan, kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a migkatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitataid karing bie mi king keka. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yo ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. King aldong iti kakatmuan mu lang tula ring kekaming pusu, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag na ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at ban tairan ne ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngening kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miangubieng panalangin mi. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi aldo-aldo, Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. E ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcements. Tomorrow, Christmas Day, we have masses only in the morning at 7:30 and 9:30. Please note that there are no masses in the church from December 26 to December 29. The offering of the Holy Sacrifice of the Mass will resume on December 30, Friday, at 6:30 p.m. This is the Feast of the Holy Family. Thank you. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas. Lubus ke sanang makapakirake king bie na, kapamilatan ning pamibie-bie mi makayagpang king turu na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kareta pung katubale yung e pa mekasimba, bukas pu, 7:30 ning abak, ampo pa pung 9:30 ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Inyang dinatang ya kekami anting metung a tau, ing Anak ning Dios, simbulat ning dalumdum niting yatu, kitmuan ne iting banal a bengi king ligaya. Ing Dios ning alang anggang kayapan sambulat na naman sana ing dalumdum ning pamikasala at pasalan no ring pusu tamu king kayang kabanalan. Amen. Ing Dios tinubud no ring anghel na karing pastul ban ibandu ing maula nang tula ning pangabait ning Talapagligtas. Katmuan na ko sana king tula't gawang talabandu ning kayang mayap a balita. Amen. Inyang ing amanu mikatawan yang tau ing yatu, misuglung ya king banua. Pagkalub na sana kekayu ing kayang kapayapan at kayapan a pilubluban at ing pamakikaluguran karing sablang manuknangan king banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Paskung pangabait, meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Merry Christmas pu. Maligaya at mabanglung Pasku kekayu ngan.